السلام عليكم، أهلا بكم أعزائي متابعي القناة التعليمية مدرسة شادلي. مرحبا بكم من جديد. يوم غادي نشوفوا الصفحة 94 من كتاب بو كومونيكون فرونسي المستوى الثاني ابتدائي. عندنا اليوم واحد الأنشودة، اون كونتين، أنشودة عنوانها سي دومان ديمونش، غدا الحد أو غدا راه الحد. سي دومان ديمونش، نشرحوها نقراوها ونشرحوها ومن بعد نقراوها قراءة شعرية. سي دومان ديمونش، غدا راه الحد. سي دومان ديمونش، غدا راه الحد. لا فيت ا ما طونت، الحفلة الاحتفال ولا العيد ديال خالتي او عمتي. لا طونت كنقولها خالتي او عمتي. Qui balaye sa chambre, qui balaye sa chambre. Li ket chtab balaye, ket chtab l'gorfa diyelha. Sa chambre, l'gorfa diyelha. Avec sa robe blanche. Bi, la robe l'ksoua diyelha l'bayda. La robe blanche l'ksoua l'bayda diyelha. Elle trouve une orange. Elle trouve une orange. لقات واحد ليمونه. ال تروف اون اورانج، مش كانت كتشطب الغرفه ديالها ولقات ليمونه. ال لي بلوش لا مونج، ال لي بلوش لا مونج، قشرتها وكلاتها. قشرتها وكلاتها، ال لي بلوش لا مونج، قشرتها وكلاتها. او لا غروند غورموند، او لا غروند غورموند، يا ايتها يعني الهرقاويه الكبيره. شي واحد اللي ما كيشبعش هرقاوي، غورمون. كنقولوا بانه غورمون لا كان ولد كنقولوا غورمون، كانت بنت كنقولوا غورموند، يعني هرقاوي او هرقاويه ما كيشبعوش. لا غروند غورموند. اذن هنا كنقولوا بان كنقشبوا معها، كنضحكوا مع خالتنا وعمتنا، كنقولوا انت ما كتشبعيش اخاتي عمتي، شديتي الليمونه وكليتيها. هذا نعاود دابا الانشوده. سي دومان ديمونش، سي دومان ديمونش، سي دومان ديمونش. لا فيت ا ما طونت، لا فيت ا ما طونت. كي بالاي سا شامبر، qui balaye sa chambre avec sa robe blanche, avec sa robe blanche. Elle trouve une orange, elle trouve une orange. Elle l'épluche la mange, elle l'épluche la mange. Oh la grande gourmande, oh la grande gourmande. Oui. C'est demain dimanche, c'est demain dimanche, c'est demain dimanche. La fête à ma tante qui balaye sa chambre avec sa robe blanche. Elle trouve une orange, elle l'épluche la mange. Oh la grande gourmande, اوه لا غوند غورمون. نقراو دابا كلمه بكلمه باش تسهل عليكم انكم تقراوها. سي دومان ديمونش، سي دومان ديمونش. لا فيت ا ما طونت، كي بالاي سا شامبر avec sa robe blanche. Elle trouve une orange, une orange. Elle l'épluche, la mange. Elle l'épluche, la mange. Oh la grande gourmande. Voilà, n'aoudou, haoudou tsmeo maia.
حاول نسمعه كاملين. عندي ماش à ma tante qui balaye sa chambre avec sa robe blanche. Elle trouve une orange, elle épluche la mange. La grande maman. Et demain dimanche, la fête à ma tante, qui balaye sa chambre, avec sa robe blanche, trouve une orange, elle l'épluche, la mange. Grande gourmande. Voilà. D'abord, on va voir ce qu'on a en tête. Je compte de 0 à 60. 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 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59 et 60. 60. Si dizaines égale 60. C'est-à-dire la charouette qui se nestine. 6 dizaines égale 60. 2 mois, charain. 2 mois égale 60 jours. Charain, que c'est oui, stin, yom, 60 jours. 3 mois, qu'il sort 3 mois égale 90 jours. 90 jours. Voilà, il y a ce qu'il y a, il y a.